Ныртӕккӕ, ныртӕккӕ сымбырд уыдзынӕн, ныртӕккӕ. Фӕлӕуу, цыдӕр рох кӕнын. Сӕвӕрдтон крем, цӕмӕй ма басудзон, хур тынг судзы. Панамкӕ. Панамкӕ мӕ айрох и, панамкӕ, цы рхъуыды кӕнӕм? Гъер искӕмӕй куыннӕ ракуырдтон. А, уым балхӕндзынӕн, уым бирӕ вӕййы ахӕм дзаумӕттӕ. Мӕ кӕсӕн цӕстытӕ кӕм сты? Авторов сын алхӕндзынӕн мӕ кӕсӕн цӕстытӕ. А, мӕ сӕрыл куыста Альбина, кӕс-ма. Фӕлӕ ма уый та дын цы у? Фӕлӕ ма, фӕлӕ ма. Фӕлӕ, фӕлӕ, фӕлӕ. Ага. Мӕнӕ цы хорз у, Альбина. Ӕйдӕр мемӕ ахӕсс, уым тынг ӕнтӕф у. Тынг хорз у. Сырд нырма йе ркуырӕй дӕр куыдӕм рабалцыд? Цы уый зоныс, Альбина, ныртӕккӕ лагерьтӕ сӕ тӕмӕны бацыд сӕ куыст. Эх, уым мӕ хирхӕфсӕн хабӕрттӕ дӕр бирӕ. Баулӕфдзынӕн ӕз тынг фӕллад дӕн куыстӕй, тынг фӕллад. Ӕцӕг, Алинӕ, алы аз лагерьты ӕмӕ санаториты сӕ фӕллад суадзынмӕ ацӕуынц мингай адӕймӕгтӕ. Гъемӕ ӕз дӕр се хсӕн уыдзынӕн. Цу-цу, фӕтагъд кӕн, фӕлӕ дӕ путевкӕ цӕттӕ у? Цал бонмӕ дын у? Путевкӕ, Альбина. Путевкӕ нӕ райстон, уый та ма цы у? Альбина, кӕмӕй райсон, уый мӕм зӕгъ, кӕм? Алинӕ, цы худӕджы чызг дӕ, уым сӕрмагонд документтӕ ӕмбырд кӕнын хъӕуы, ӕнхъӕлсӕфтӕн сон у. Цӕй ма, вот Куыд ма мӕнӕн нӕй бар цӕуыны лагерьмӕ, куыд зӕгъыс? Рауайдзӕн мын лагерьмӕ бацӕуын? Уый ӕз нӕ зонын. Цом ма сбӕлвырдӕй кӕнӕм. Уӕд та ма мын рауади, цыдӕр документты кой кӕныс, Альбина. Ӕнхъӕлдӕн, ацы фарсты мӕн дӕр нӕ уазджытӕ дзуапп ратдзысты. Цом ма дӕ хорзӕхӕй. Цом, цом, цом. Ай, адзӕбӕх Дӕ хызын уал ам фӕуадз, Алинӕ. Уӕд та ма цӕугӕ кӕнын, нӕ? Алы боны гас нӕм цӕуы. Нӕ уазджытӕ чи сты, уый зоныс? Бацамон ма сӕ дӕ хорзӕхӕй. Бацамонон сӕ. Нӕ уазджытӕ та сты Къораты Жаннӕ ӕмӕ Гуацъаты Хъазбег. Уӕ бон хорз. Бон хорз. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй. Раздӕр цымы зӕрдӕргъӕвддӕрӕй цыдысты адӕм лагерьтӕм, санаторитӕм. Ныр уавӕр куыд у? Жанна, дӕуӕй райдайӕм. Ныр дӕр тынг зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуынц скъолатӕм, лагерьтӕм, нӕ сывӕллӕттӕм, ӕмӕ нын уый тынг ӕхсызгон у. Нӕ фӕкъаддӕр и нымӕц? Нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ ноджы фӕфылдӕр и. Уый ӕхсызгон. Куы скъолайы лагерьмӕ мӕ нал бауадздзысты Уырдӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕстдӕр скъоладзаутӕ цӕуынц. Скъоладзаутӕ. Ӕмӕ цӕмӕй бацӕуай ахӕм лагерьмӕ, дӕ сывӕллон радтай, нӕ, уый тыххӕй исты, цӕгӕйдӕр исты гӕххӕттытӕ хъӕуы ӕрӕмбырд кӕнын? Цӕмӕй скъоладзау нӕмӕнгӕй ахуыр кӕна скъолайы, нӕ республикӕты скъолайы, ӕмӕ табуафси медицинон справкӕ, фӕлӕ уыдон сты нӕ ахуырдзаутӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алцыдӕр сын вӕййы бӕрӕг ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнӕкъуылымпы ӕрбацӕуынц лагерьтӕм. Ӕнӕкъуылымпы, Альбина. Зӕгъӕм, иу скъолайы ахуыр кӕны ахуырдзау, фӕлӕ йӕ лагерьмӕ ацӕуын фӕнды иннӕ скъоламӕ. Афтӕ гӕнӕн ис? Афтӕ гӕнӕн ис. Ныр дӕр ацы аз ис махӕн нӕ лагерьты афтӕ ӕмӕ иннӕ иннӕ скъолаты ахуырдзаутӕ ӕрбацӕуынц ӕндӕр скъоламӕ, уымӕн ӕмӕ иууылдӕр ӕй зонӕм, ныртӕккӕ цалдӕр скъолайы хгӕд сты ремонтыл, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ скъоладзаутӕ сӕхи ирхӕфсынц иннӕ лагерьты, иннӕ скъолаты лагерьты. Сымах уӕхӕдӕг уыдыстут лагерьты? Уӕдӕ. Ды ӕнӕмӕнг ӕвӕццӕгӕн, Жанна. Уыдтӕн, уыдтӕн. Ды та? Хъазыбег, дӕ сабибонтӕ ма ӕрымыс. Уыдтӕ-иу? Уыдтӕн, уыди цыдӕр цыбыр рӕстӕг-иу ацыдтӕн, фӕлӕ ӕртӕккӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фадӕттӕ фылдӕр сты, цыдӕр ног ивддзинӕдтӕ ис лагерьты ӕмӕ сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕн у ноджы цыдӕр цымыдисдӕр. Раздӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ куыд зӕгъон уырыссагау, цыдӕр технологитӕ раргом кодтой ӕмӕ сывӕллӕттӕн у цымыдисдӕр. Зӕгъӕм, ды-иу Хъазыбег, дӕу-иу дӕхи фӕндыди ӕви ныййарджытӕ кусгӕ кодтой, мӕнмӕ гӕсгӕ цы фӕуай, уый нӕ уыди, ӕмӕ сӕйрагдӕр уый тыххӕй-иу ацыдтӕ лагерьмӕ? Ӕви дӕхи фӕндыд? Уый тыххӕй нӕ, мӕхи, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндыди, уымӕн ӕмӕ йӕ ме мкъласонтӕ, ме мгӕрттӕ чи сты, уыдон иууылдӕр лагеры уыдысты, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ куыддӕр адӕймаг йӕ фӕллад кӕм суадза, кӕм аныхӕстӕ кӕна, кӕм аирхӕфса йӕхи, ахӕм бынат-иу уыдис. Уый лагерьмӕ нын-иу тынг ӕм-иу цымыдисӕй ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Ӕмӕ гъер цымӕ куыд уӕм кӕсы, цы лагерь хъӕугӕ у кӕстӕрӕн? Уыцы лагерь тынг хъӕуы. Нӕ хъусыс йӕ фӕллад кӕм суадза. Ӕз дӕр Скъоладзау. Бынтон сывӕллон дӕр нал дӕн. Зӕгъӕм, ӕрмӕст баулӕфын дӕр нӕ, фӕлӕ цавӕрдӕр ног зонындзинӕдтӕ райсын. Зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ не скъолаты лагерьты, ома сывӕллӕттӕ ӕрмӕст хъазгӕ, худгӕ сӕ бонтӕ не рвитынц, фӕлӕ цӕгӕйдӕр цавӕрдӕр ног гӕнӕнтӕ сын вӕййы, ног зонындзинӕдтӕ базонын. Мӕнӕ Хъазбег куыд загъта, афтӕмӕй цӕгӕйдӕр мӕнӕ технологитӕ размӕ цӕуынц, ӕмӕ кӕмдӕр уыцы технологитӕй дӕр лагерьты пайда кӕнӕм. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ чи сӕм чи кусдзӕн семӕ ахуыргӕнджытӕ, уыдон дӕр сӕрмагондӕй хъӕуы ӕвзарын ӕви хуымӕтӕг ахуыргӕнӕгӕн дӕр йӕ бон у кусын? Хуымӕтӕг ахуыргӕнӕгӕн дӕр йӕ бон у кусын, фӕлӕ лагерь цалынмӕ райдайы, уӕдмӕ курсытӕ ацӕуынц, ногӕй алы аз дӕр курсытӕ ацӕуынц, цӕмӕй та сӕ сӕрӕндзинад равдисой сывӕллӕттимӕ. Сымах зӕгъут хиирхӕфсӕн у фылдӕр нӕ лагерьты хабар. Уӕддӕр кӕмдӕр у. Ӕнӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнынмӕ ахъаз не сты уӕ лагерьтӕ? Ӕви ӕрмӕст нӕ афтӕ хиаирхӕфсынмӕ? Нӕ, ӕнӕниздзинад дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, нӕ не скъолаты лагерьтӕ ныр сты алы лагерӕн дӕр ис йӕхи сӕрмагонд темӕ ӕмӕ мӕнӕ ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн дӕр дзы ис ахӕм сменӕтӕ, ома сӕрмагондӕй ирхӕфсгӕйӕ сӕхи физикон ӕгъдауӕй фӕхуыздӕр кӕнынц. Ӕвӕццӕгӕн, телеуынадмӕ кӕсджытӕн мадӕлтӕн цымыдис уыдзӕн, кӕмӕн ис бацархайӕн лагеры, алкӕмӕн дӕр, мӕнӕ алы сывӕллонӕн дӕр ӕви хъуамӕ исты фадӕттӕ уа, ома исты зын уавӕр ӕви нӕ, алкӕмӕн дӕр? Ӕнӕмӕнгӕй социалон ӕгъдауӕй дӕр фыццаджы цӕуынц бирӕ сывӕллонджынтӕ, стӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕй къаддӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ къаддӕр кӕмӕн сты, фӕлӕ уымӕй уӕлдай ма алы сывӕллонӕн дӕр йӕ бон у бацӕуын скъолаты лагертӕм. Ирасӕ, зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны лагерьты цал сывӕллоны баулӕфдзӕн? Ирыстонӕн дзуапп нӕ ратдзынӕн, фӕлӕ мын горӕты Дзӕуджыхъӕуы горӕты лагертӕн сӕ нымӕц у 5000-ӕй фылдӕр. Дыууӕ сменӕн иумӕйаг. Дыууӕ сменӕйы вӕййы лагерь, нӕ? Смена цал боны? 16 боны вӕййы иу сменӕ, дыккаг дӕр вӕййы 16 боны. Гыццыл раздӕр Алина ахуыргӕнджыты кой скодтай, нӕ хъомылгӕнӕгты уырыссагау вожатый кӕй хуыйны, уый. Ӕз уымӕй размӕ цыдӕр ӕрмӕджы бакастӕн, уыдонмӕ ис кӕцыдӕр лагерьты ис сӕхи домӕнтӕ. Зӕгъӕм, иуты вӕййы фыст, цӕмӕй уыцы хъомылгӕнӕг дыууын фондз азӕй хистӕр ма уа. Йастӕ фылдӕр кӕмӕн сты, уыдон цӕуынуал бӕззынц, афтӕ зӕгъӕм. Нӕ бӕззынц, хъуаг ницы сты, бӕззынц, кусынц, архайынц, фӕлӕ ма сын ӕххуыс кӕнынц фылдӕр. Мӕнӕ 25 азы кӕуыл нӕма сыххӕст ахӕмтӕ. Ӕцӕг у уыцы домӕн, нӕ? О, уӕдӕ ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ горӕты Дзӕуджыхъӕуы скъолаты лагерьты кусынц алы кары хъомылгӕнджытӕ дӕр, фӕлӕ сын ӕххуыс кӕнынц стӕй хистӕр кары сывӕллӕттӕ дӕр. Уыдон ахуыр кӕнынц программӕмӕ, мӕнӕ вожатыйтӕ хъомылгӕнджыты программӕмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ уыдон ӕххуыс кӕнынц ну, нӕ ахуыргӕнджытӕн, нӕ хъомылгӕнджытӕн. Хъазбег, аивӕдты лицейы ахӕм фадат ис, зӕгъӕм, лагерь скӕнын ӕви ӕвӕццӕгӕн ма нӕ уыдзӕн, нӕ? Уый уӕддӕр скъоладзаутӕ фылдӕр сты. Зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ лагерь бынтон раст ӕй нӕ зӕгъдзынӕн, лагерӕй куы зӕгъон, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ фӕрӕдийдзынӕн, фӕлӕ махӕн аивӕдты лицейы хуыйны афтӕ уырыссагау афтӕ хонӕм творческая смена. Йӕ махӕн программӕмӕ гӕсгӕ афтӕ у, нӕ хицауад программӕмӕ гӕсгӕ загътой, стӕй нӕ сӕргълӕууӕг Ходты Фатимӕ йӕ фӕнд уыдис афтӕ, цӕмӕй алы республикӕйӕ цыдӕриддӕр районтӕ ис ӕмӕ дард бынӕттӕ, хъӕутӕ, уыдонӕй хъуамӕ мах курдиатджын сывӕллӕтты раргом кӕнӕм. Ӕнӕхъӕн афӕдз дӕргъы цӕуӕм, ӕвзӕрстытӕ цӕуы ӕмӕ иу фӕстӕ уыцы сывӕллӕттӕн мах раттӕм фадат, цӕмӕй ӕрцӕуой. Ӕмӕ ӕрмӕст сӕрды нӕ вӕййы, фӕлӕ нын зымӕджы дӕр вӕййы. Мӕнӕ каникултӕ куы вӕййы сывӕллӕттӕн, ёсы рӕстӕг ӕрцӕуынц, ӕмӕ нын ёсы творческая смена кӕй хонӕм, ёй нын вӕййы, сывӕллӕттимӕ фӕкусӕм, алыхуызӕн мастер-класстӕ ӕрбахонӕм. Ернамаси аз уыдзӕнис Юрий Мальцев, уый у Бетъырбухӕй балеты солист. ӕмӕ мастер-классимӕ ӕмӕ сын фембӕлдтӕ ис алыхуызон зынгонд адӕмимӕ, Хосроты Тамерланимӕ дӕр. Афтӕ стӕй семӕ кусынц, фылдӕр цӕуы куыд ахуыр, афтӕ. Ер куы фӕвӕййынц, сменӕ куы фӕвӕййы, и вот сын уже дӕттӕм сертификаттӕ, что ну, йӕ рацыдысты уыцы ахуыр фесты. Семӕ кусынц зынгонд ахуыргӕнджытӕ, нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Дзанайты Ольга, Мариинский театры солисткӕ Нартыхты Лана, уый зарӕггӕнджытимӕ, йе нывгӕнджытӕ дӕр нӕм ис, фылдӕр нӕм ӕртӕккӕ сты Мӕздӕджы районӕй, уымӕн ӕмӕ уыдонӕн, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм фадӕттӕ нӕй, уыдон дарддӕр сты махӕй, мӕ нӕм фылдӕр уыдон ӕрцыдысты ӕртӕккӕ нывгӕнджытӕ, семӕ кусынц. Уымӕй уӕлдай ма сӕ улӕфт кӕм сӕ фӕллад кӕм ауадзой, ахӕм бынӕттӕм дӕр сӕ ласынц. Нын ис хъуамӕ фиагдон ма цӕуӕм, фӕлӕ фӕстагмӕ та нын хъуамӕ Уналы куыд концертон программӕ, афтӕ нын ахуыры фӕстӕ кӕронбӕттӕн вӕййы Уналы. Кӕс-ма, Хъазыбег, сымахӕн уӕ лицейы цымӕ бынтон фӕллад уадзӕн куыст нӕ вӕййы, нӕ? Фӕлӕ фылдӕр сӕхиуыл фӕкусынц мӕ фӕахуыр кӕнынц. О, ӕнӕмӕнг лагерьты куыст ныййарджытӕн у ӕхсызгондзинад, фӕлӕ мӕнӕ ныр дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Хъазыбег сывӕллӕттӕн та сӕхицӕн цымӕ фылдӕр пайда у ӕви нӕ? Базонӕм психологы хъуыды, нӕ байхъусӕм ӕм, стӕй та раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Хъуамӕ сӕрды сывӕллонӕн йӕ нервный системӕ улӕфгӕ кӕна. Лагерь хорз цӕмӕн у сывӕллонӕн? Ног зонгӕтӕ йын дзы фӕзындзӕн, йӕ боны дӕр уыдзӕнис истӕуыл аивгонд. Бирӕ ныййарджытӕ тӕрсынц сӕ сывӕллӕтты лагерьтӕм ӕрвитынмӕ, йӕхи ӕвзӕр дзы куы дара, ӕвзӕр йӕ миддуне хъыгдӕрд куы баййафа. Цӕмӕй афтӕ ма рцӕуа, фӕстаг рӕстӕг бирӕ ӕвирхъау цаутӕ ӕрцӕуы мӕ ныййарджытӕ уымӕй дӕр тӕрсынц, раст зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ цӕмӕй ахӕм хъуыдытӕ ма уа мадмӕ, уый тыххӕй мад хъуамӕ аныхас кӕна йӕ сывӕллонимӕ, раст фӕндагыл ӕй сӕвӕра, йӕ миддуне цӕмӕй сыгъдӕг хъуыдытӕ уой, афтӕмӕй йӕ арвита. Архайа ма хъуамӕ лагеры кусджытӕ чи сты, уыдон дӕр хъуамӕ архайой, цӕмӕй сывӕллӕттӕ се хсӕн ӕмгӕрттӕ сӕ кӕрӕдзийы бамбарой ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ ӕрвитой сӕ бонтӕ. Лагерь пайда у афтид фӕлладуадзыны тыххӕй нӕ сывӕллонӕн, фӕлӕ цӕмӕй йӕ уд фӕхъӕддыхдӕр уа. Сывӕллон лагеры бахауы ног ӕхсӕнадмӕ ӕмӕ йӕхи фӕбары ног ролтыл. Бӕрнондзинад цы у, уый бамбары ӕмӕ йын уыцы хъуыддӕгтӕ дарддӕр йӕ царды тынг ӕххуыс вӕййынц. Цымӕ ӕцӕгӕй та, Жанна, ды афтӕ зӕгъыс, лагерь уыдтӕ, ды дӕр Хъазбег, цӕмӕй дын баххуыс и лагерь? Куыд фыццаджыдӕр уый ног ӕмбӕлттӕ, ног зонындзинӕдтӕ дӕр ӕз уыдтӕн ам нӕ республикӕйы Алагиры лагеры, стӕй ма уыдтӕн Уӕрӕсейы Орленоккы йӕ рӕстӕджы. Ӕмӕ уый абоны бон дӕр мӕ зӕрдӕйы у арф бынаты ӕвӕрд, уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр уыцы программӕтӕ, уыцы хъомылгӕнджытӕ махимӕ цы куыст кодтой, уый мӕ тынг цымыдисаг уыди ӕмӕ ныр дӕр ма сӕ хъуыды кӕнын. Уӕддӕр мӕнӕ скъолайы лагерьты куыст абарын нӕй, зӕгъӕм, Орленокимӕ уым уӕрӕхдӕр кусынц. Фӕлӕ цӕмӕй, зӕгъӕм, хъомылгӕнджытӕ афтӕ сӕ схонӕм, нӕ, лагеры чи кусы, ахуыргӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ уыдон цӕмӕй раст кусой, хорз кусой, чи сӕм кӕсы, ома вӕййы ӕркастытӕ, цӕмӕй мӕнӕ ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрбацыдысты, басафетой хорз кусынц ӕви нӕ? Ӕнӕмӕнгӕй мах нӕхӕдӕг дӕр администрацийы управленийы кусджытӕ, стӕй министрады кусджытӕ дӕр уыимӕ раззӕгъгӕйӕ фенынмӕ, сбӕлвырд кӕнынмӕ ис бирӕ адӕм. Кусын та, кусгӕ та кӕнынц алы бон ӕмӕ сӕгӕй дӕр сӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ абон дӕр иууылдӕр ӕй зонӕм, ӕппӕты фылдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ кусынц нӕ ахуыргӕнджытӕ, не скъолаты ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ сын бузныг зӕгъын сӕрмагондӕй. Фенынмӕ табуафси сымах дӕр ӕрбацӕут мӕ фенут куыст, нӕ лагерьты куыст. Салам, Альбин. Ӕнӕмӕнг. Гыццыл раздӕр загътай Орленок уыдтӕн, уымӕ гӕсгӕ мӕм ахӕм фарсти алы регионты сӕхи хицӕндзинӕдтӕ вӕййы, нӕу, уыдон хауынц лагерьтӕм дӕр, ӕвӕццӕгӕн. Дӕуӕн ис цӕимӕ йӕ абарай, уый, зӕгъ-ма, Махмӕ цы ис, иннӕ рӕтты цы нӕ ис, ахӕмӕй? Не гъдау. Цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Фыццаджыдӕр не гъдау нӕ не ддаг бакастмӕ гӕсгӕ уый хицӕн кӕны иннӕтӕй. Сывӕллонӕй дӕр уый... Лагерьты куыстмӕ дӕр хауынц? Уыдӕ ныхӕстӕ? Уӕдӕ. Уӕдӕ нӕ лагерьты, нӕ сменӕты ӕнӕмӕнгӕй ӕгъдау, ирондзинад сӕрмагондӕй вӕййы. Уый программӕйы алы скъола дӕр йӕхӕдӕг бавӕры. Кӕд ӕмӕ сын ис сӕрмагонд темӕтӕ, уӕддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис цавӕрдӕр иумӕйаг домӕнтӕ, иумӕйаг темӕтӕ, кӕцытӕй пайда кӕнынц алы лагерь дӕр. Ӕмӕ уый уырдӕм хауы ӕнӕмӕнгӕй. Хъазбег, цы мадзалы кой кодтай аивӕдты лицейы, сывӕллӕттӕн, кӕстӕртӕн цы дӕтты ӕмӕ, зӕгъӕм, сомбоны сӕ бон цӕмӕй у спайда кӕнын уыцы мадзалы руаджы? Бирӕ цыдӕртӕ сын дӕтты. Куы зӕгъӕм, уӕд йе рнӕм чи рцыдис махмӕ лицеймӕ, цы цыбыр рӕстӕгмӕ ахуыр кӕнынмӕ, творческий сменӕмӕ, уыдон ӕрмӕст, зӕгъӕм, афтӕ лицей нӕ бадынц мӕ нӕ ныв кӕнынц, нӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ йе ракӕнӕм сӕ филармонимӕ, зӕгъӕм, цыдӕр диссаджы концерт цы ис, мӕ сывӕллӕттӕ се ппӕты дӕр. Йе знон уыдис концерт нӕ ӕрыгон ахуыргӕнджытӕй иу Шалбиты Лиана ӕмӕ иуырдӕм сывӕллӕтты ахуыдтам. Ӕмӕ Мӕздӕджы сывӕллӕттӕ тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм концерттӕ афтӕ арӕх нӕ фӕцӕуынц, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ стӕд нӕ культурӕимӕ сывӕллӕттӕ куыд сты, кӕд ам цӕрынц, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ алы ныййарӕгӕн дӕр ахӕм фадат нӕй йӕ куыстимӕ, йӕ куыстмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй йӕ сывӕллон акӕна искуыдӕм музеймӕ, кӕннод ӕй хохмӕ акӕна ӕмӕ йын равдиса рӕсугъд бынӕттӕ, цыдӕртӕ. Йе рхӕм та ис ахӕм фадат ӕппӕт сывӕллӕттӕн дӕр, аласӕм сӕ музеймӕ дӕр, базонгӕ сӕ кӕнӕм алы нывгӕнджытимӕ, композитортимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цы зонындзинӕдтӕ кӕй райсынц, уыдонӕй райсом ӕнӕмӕнг пайда кӕнынц, уымӕн ӕмӕ ахуыр кӕнынц ӕмӕ цы цыбыр рӕстӕгмӕ цытӕ базыдта, уыдон иу фӕстӕ йӕ ахуыры фӕндагыл сӕ спайда кӕны. Жанна, аивӕдты лицейы куыст куыд цӕуы, уый бамбӕрстам, фӕлӕ зӕгъӕм, хуымӕтӕг скъолайы та лагеры куыст цавӕрдӕр хайӕдтӕм гӕсгӕ дихгонд вӕййы, нӕ? Уыдон цавӕртӕ сты? Мӕн фӕнды зӕгъын, зӕгъӕм, мын нӕ лагерты ныр нӕ куысты мидӕг сӕрмагондӕй дзы сӕрыстыр стӕм мах дӕр, ис лагерьты мидӕг хицӕн къордтӕ. Уыдон та сты нӕ хистӕр кары сывӕллӕттӕн. Ис нӕм лингвистикон къорд, ис нӕм химикон-биологон къорд, ис нӕм гуманитарон къорд ӕмӕ математикон къорд. Ома сӕ куыст цӕуы хицӕн боны фӕткмӕ гӕсгӕ. О, ӕнӕмӕнгӕй сын вӕййы цавӕрдӕр интеллектуалон разминкӕтӕ, ӕнӕмӕнгӕй хӕргӕ дӕр кӕнынц, аходӕн сихор, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уыимӕ ма сӕ куыст фӕкӕнынц, кӕм хъазгӕ, кӕм сӕрмагондӕй цӕмӕй ног зонындзинӕдтӕ райсой, уый вазыгджын хъуыддаг у. Уый фӕстӕ та, сихоры фӕстӕ та вӕййынц уӕлӕмхасӕн куыст фӕкӕнынц, кӕнӕ сӕхӕдӕг ацӕуынц уӕлӕмхасӕн центртӕм, къордтӕм, кӕнӕ та сӕм уыцы ахуыргӕнджытӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ сын бацамонынц кафын дӕр, шахмӕттӕ дӕр, алыхуызон нау аразӕг хуызтӕ, кӕмӕн алыхуызӕттӕ вӕййынц. Лӕвар не сты уыцы лагерьтӕ, нӕ? Лӕвар сты. Се ппӕтӕн дӕр ӕви бирӕ зӕнӕгджын чи сты? Скъолатӕн се ппӕтӕн дӕр сты лӕвар лагерьтӕ. Алина, ерма скъоладзау ма фест. Бон ӕртӕ хатты хӕрыс. Иу хатт ам дӕр акусиккам, стӕй та лагерьмӕ. Стыр бузныг уын зӕгъӕм, абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Ӕцӕгӕйдӕр сабитӕн ӕрцӕттӕ кодта бирӕ мадзӕлттӕ нӕ горӕт ӕмӕ сӕ къухы куыд ӕфтой, стӕй фылдӕр зонддзинӕдтӕ, фылдӕр улӕфгӕ куыд кӕной, ахӕм арфӕ цӕуӕд. Бузныг, мах та рахизӕм рекламӕмӕ. Альбина, цы рхъуыды кодтон, уый куы зонис, Альбина, уый. Цы уый зоныс, уыцы гӕххӕттытӕ ӕмбырд кӕнын мӕнмӕ гӕсгӕ тынг зын сты. Стӕй мӕнӕн гъер дыууӕ къуырийы цы сты, нӕ хъомылгӕнӕг, цӕмӕй лагеры уон, нӕ? Ныртӕккӕ ма кӕсыс, цы рхъуыды кодтон. Кӕс-ма, Альбина, кӕс-ма. Уый та ма цы у? Барабан никуы федтай, фӕлӕ ма ӕз цы рхъуыды кодтон, уый зоныс, ацӕудзынӕн хъомылгӕнӕгӕй мӕнӕ хъӕнсӕрддӕр. Фӕлӕ ма рауайдзӕн мын. Фӕлӕ, ха? Алина, фӕлӕ, фӕлӕ, фӕлӕ. Ай, кӕронно, мӕнӕ дон дӕр ӕрцӕттӕ кодтон, дзӕбӕх нӕу? Ай, стӕг хорз. Алина, фӕлӕ ма афтӕ куы зӕгъыс, тынг фӕллад дӕ, уӕд иу куыстӕй иннӕмӕ цӕуыс. Ох, Альбина, цы фӕдзурыс, цы, цӕй ма йӕм кусын бирӕ хъӕуы. Хъомылгӕнӕгӕн зын ницы куысти, зын. Ӕнӕхъӕн сӕрды зулӕфдзынӕн, мӕнӕ хай сахуыр уыдзынӕн. Дзӕбӕх нӕ фидауӕм, Альбина. Уӕллӕй дзӕбӕх стӕм, Дзӕбӕх стӕм. Цы, куыд зӕгъыс, рауайдзӕн мын хъомылгӕнӕгӕй? Тынг ӕнцон куыст у мӕнмӕ гӕсгӕ. Нӕ, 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 Алина, мӕнмӕ афтӕ ӕнцон нӕ кӕсы лагеры куыст. Мӕ хъуыдытӕ раст сты ӕви нӕ, уый та радзурдзысты нӕ уазджытӕ. Цом ма семӕ базонгӕ кӕнон. Ӕнцон у, дын зӕгъын. Хорзӕхӕй рацу, ма сӕхицӕн афӕрсӕм. Мӕнӕ мын мӕ ныхӕстыл куыннӕ ууӕнды. Ӕрбад дӕ хорзӕхӕй. Дӕ бынаты дын фӕци бадт. Албонгас нӕм цӕут. Нӕ уазджытӕ та сты Цыбырты Хетӕг ӕмӕ Бадзыты Давид. Гъер мӕмӕ зын нӕ кӕсы ахӕм куыст. Сымахмӕ та, сымах кӕддӕр куыстат хъомылгӕнджытӕй, нӕ? О, уыдис рӕстӕг. Цы цы зынӕй? Чи уӕ кӕм куыста, цал азы ӕрбацыдыстут уыцы куыстмӕ, стӕй цӕмӕ ацыдыстут? 20. 20 азтыл цыд. Да, 20 лет мыл куы цыдис. 20 растӕй загътай. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕцӕгӕй дӕр зын у. Хъуыдытӕ алидзынц, федтай? 20 азы мыл куы цыдис, уӕд бацыдтӕн. Кӕй зоны, хъӕуы бирӕ дзы нӕ куыстон, уымӕн ӕмӕ дӕумӕ зын куыст нӕ кӕсы, фӕлӕ ӕз та афтӕ зӕгъдзынӕн, искӕй сывӕллоны бӕрны бацӕуын уый ӕнцон нӕу. Цӕй ма, сӕхӕдӕг сӕхи ирхӕфсынц. Сӕхӕдӕг сӕхи нӕ ирхӕфсынц, уӕддӕр сывӕллӕттӕ уыцы кары вӕййынц тынг фыдуаг. Чи дзы рудзынгмӕ сбыры, фынӕй куы кӕной, уӕддӕр сӕм хъӕуы кӕсын. Ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй, хъуамӕ сӕ фӕстӕ рацу-бацу кӕнай алы къомнӕтмӕ дӕр, алы агъуыстмӕ дӕр, цӕмӕй дзы Хуыцау бахизӕд, исчи дзы рудзынгӕй рахаудзӕн, Хуыцау бахизӕд, тезгъо кӕнынмӕ куы рацыдыстӕм, уӕддӕр-иу сӕ фӕстӕ хъуамӕ кӕсай, цӕмӕй иу дзы иннӕйы куы атъӕпп кӕна, уӕддӕр дӕу аххос уыдзӕн, исты куы кӕна, зӕгъгӕ. Давид, цӕгӕйдӕр афтӕ зын у. Цӕгӕйдӕр афтӕ у, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ адон кусынц афтӕ зӕгъон, куыдӕй зӕгъон, раст уырыссагау. В обычных лагерях та куыстон альпинистты лагеры. Тематический лагерь нӕм уыди, мӕ ӕрцӕугӕ нӕм уыдысты Мӕскуыйы адӕм. Та бынтон зын уыди. Уырдӕм цӕуын. Ӕз уыдтӕн комы арты, Урсдоны, ӕмӕ нӕм ӕрцыдысты уазӕгтӕ Мӕскуыйӕ сӕ сывӕллӕттимӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ ныййарджытӕ уырыссагау зӕгъдзынӕн, занимались альпинизмом и возвышались на гору. Восхождение сын уыди. Вот ӕз нырма нӕ зыдтон, мӕнӕн цы уыдзӕн, уый цы уавӕр, мӕ загътой, сывӕллӕттӕ дӕ бар, мӕ табуафси, уыдон дӕр так, афтӕ зӕгъун, на возвышенность, возвышениемӕ. Уым бынтон хъусдард хъуыди, нӕ? О, уый бынтон, мӕ уый цалмӕ нӕхи рӕмбырд кодтам сывӕллӕттимӕ ерыс иу иунӕгӕй уыдтӕн ӕмӕ ма уыди нӕ инструктор, уый та кӕмдӕр фӕстийӕ, типа уӕ хъахъхъӕнгӕ кӕндзынӕн, мӕ дам уым фендзынӕн. Ма рӕмбырд кодтон сывӕллӕттӕ, кӕй хъӕубӕттӕнтӕ абастам, кӕрӕдзи фӕдыл ма ацыдыстӕм. Ой, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Искӕуыл бӕттӕн абӕттынмӕ фӕцӕуынц. Цы дзы диссаг, Альбинӕ, ӕз дын зӕгъын. Мамӕ йӕ фӕстӕ аласӕд. Кӕдӕм цӕуа, ӕз дӕр иуӕрдӕм цӕудзынӕн. Зӕгъут ма, фӕсивӕд, кӕд афтӕ зын у, уӕд уӕ ныфс куыд бахастат? Ӕви йӕ нӕ зыдтат, кӕдӕм цӕут, уый? Нӕма ӕмбӕрстат, цас зын у? Нӕ, зын, зын у, фӕлӕ уӕддӕр уыцы фӕсивӕдӕй цас цыдӕр ногтӕ базонай, цыдӕртӕ дын дзурдзысты, цыдӕр цымыдис хабӕрттӕ сӕ царды тыххӕй, сӕ ахуыры тыххӕй. Ӕмӕ уыдӕттӕ уыдӕттӕм куы хъусай, уӕд адӕймаг куыддӕр рӕстӕг куыд атӕхы, уый зонгӕ дӕр нӕ бакӕндзынӕ. Вот иу, иу сывӕллон дзы уыдис, ӕмӕ-иу Ӕдзухдӕр-иу кодта йӕ нанайы кой. Ӕдзухдӕр, кӕмфӕнды дӕр-иу куы бадти, мӕ уын афтӕ-иу ын йӕ цуры ӕрывӕрдтаис вот хӕринаг, мӕ-иу загъта, мӕ нанамӕ дӕр ахӕм къустӕ алцыдӕр-иу. Ныр мӕ нана дӕр афтӕ хӕры, зӕгъгӕ. Мӕ-иу ахӕм худӕг мӕм-иу касти, стӕй-иу кафгӕ дӕр-иу кодта. Мӕ нана мын афтӕ кафы, ӕз дӕр афтӕ кафдзынӕн, зӕгъгӕ. Йӕ нанайы бирӕ уарзта. О, тынг, тынг. Мӕ-иу алы бон дӕр цӕугӕ кодта йӕ нанайы худӕг дӕр. Ӕмӕ ды кӕм куыстай, уый нырма Зинагай. Зинагай. Ӕмӕ куыд бахаудтӕ уырдӕм? 20 азы ныр дӕр ма ӕз куы нӕ уыдтӕн хъомылгӕнӕгӕй, уыдтон, куыд бантысти. Тӕккӕ райсом дӕр Чи? Фӕлӕ фӕлӕ базонон уал хорз у. Чи чи Зӕгъӕм, сӕрмагондӕй уыцы куыст агуырдтат, хъомылгӕнӕджы куыст агуырдтай ӕви нӕуый куыст ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕ хъуыди, ӕви дӕ фӕндыди сывӕллӕттимӕ бакусын? Раст зӕгъгӕйӕ, Хцайы фӕрӕзтӕ дзы уыйбӕрц нӕй. Ну, афтӕ раст куы зӕгъӕм, уӕд ахӕм куыст нӕу, цӕмӕй мӕнӕ ӕрмӕстдӕр уый куыст кӕнон, цӕмӕй мӕнӕ хцайы бын фӕуон. Ахӕм куыст нӕу. Фылдӕр фӕкусынц дзы, цӕмӕй сӕхи аирхӕфсой сывӕллӕттимӕ. Гӕххӕттӕ, гӕххӕттӕ дзы хъуыдис, мӕнӕ санитарный книжкӕ кӕй хонынц, ахӕм дӕр дзы хъуыдис. Стӕй хъуамӕ сӕрмагонд ахуыр уым йӕхи хуылфы ацыдаис, хъуамӕ мӕнӕ... Уый цалдӕр боны. О, фыццаг ӕххуыс хъуамӕ уӕддӕр зонай. Цӕттӕ дӕ, Альбина, цалдӕр бонмӕ куы фесӕфон, уӕд ӕви уым, ӕви уым искуыдзынӕ. Хъуамӕ зонай, фыццаг ӕххуыс куыд акӕнын хъӕуы сывӕллӕттӕн. Уымӕн ӕмӕ кӕм цы вӕййы, кӕм цы, Хуыцау бахизӕд. Майер, ды иу хатт уыдтӕ, нӕ? Ӕви цалдӕр хатты? Иу сменӕ, иу сменӕ. Цӕуылнӕ бацыдтӕ дыккагмӕ? Раст зӕгъгӕйӕ, уымӕн ӕмӕ фынӕй кӕнын бирӕ уарзын. Уым та раджы стӕм. Уым хъуамӕ уже 6 сахатыл хъуамӕ дӕ къӕхтыл сыстай. Уыдис нӕм иу ахӕм сменӕтӕ ӕмӕ дзы хъуамӕ фондз сахатыл сыстай, цӕмӕй ӕхсӕз сахатыл уже сывӕллӕттӕ райхъал кӕнай ӕмӕ хъуамӕ рацӕуой се уӕнгтӕ аивазынмӕ, и фӕстӕ хъуамӕ аст сахатыл уже хӕрынмӕ ацӕуой. Ӕнхъӕлдӕн нал дӕ фӕнды лагерьмӕ. Ӕхсӕз сахатыл загътай, сӕйраджы стадтӕн. Уымӕн ницы дарддӕр байхъус. Ӕмӕ-иу адӕймаг сыстадимӕ ис ахӕм сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ у тынг зын хъал кӕнын. Ӕрсӕм иу хатт бацӕудзынӕ, райхъал ӕй кодтай, Цалматы иннӕ иннӕ агъуыстмӕ цӕуай. Мӕ фӕстӕмӕ фездӕхтӕ мӕ уже мын афтӕ та бафынӕй бандоныл искӕм. Мӕ йӕ уӕддӕр мын афтӕ сӕ Мӕнӕ киноты куыд вӕййы, доны къус-иу никӕуыл бакалдтай? Нӕ, афтӕ гӕнӕн нӕ уыди. Бынтон афтӕ гӕнӕн нӕ уыди. Цыдӕр тынг цымыдисагӕй йӕ дзурыс. Херӕй нӕхи цӕстытӕй дӕр куы фениккам, лагерь куыд у, зӕгъгӕ. Ис нын абон ахӕм фадат, нӕ нӕ уацхӕссӕг Уртаты Сӕрмӕт нӕ республикӕйы лагерьтӕй иумӕ арасти, цӕмӕй нын сӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ иу гыццыл хай равдиса ӕмӕ йӕм бакӕсӕм. Дыууӕ къуырийы размӕ Чмийы лагеры къӕсӕрӕй бахызтысты 35 сывӕллоны. Рагӕй дӕр цыма ам цардысты, сӕхи афтӕ дарынц. Нӕ бацыдмӕ сапитӕ портийӕ хъазыдысты. Сӕ рӕстӕг зӕрдиагӕй кӕй ӕрвитынц, уый бӕрӕг уыди сӕ цӕхӕркалгӕ цӕстытӕй. Саламут. Дӕ бон хорз. Абон сарӕй дӕм кӕсын мӕ уыцы взыгъдӕй ӕхсӕз портитӕ. Ӕвӕццӕгӕн футболӕй тынг уарзыс хъазын, нӕ? Афтӕ иу уарзын мӕ Афтӕ уарзын иу гыццыл ахъазын футболы мӕ ӕз ахуыргӕнӕн РФМЛИ мӕ уым хъазын теннисӕй. Мӕ выступать кӕнын школа РФМЛИ по теннису. Ӕрвӕццӕгӕн мын ам лагерь кӕйдӕр фылдӕр рӕстӕг дын фӕзындис цӕй тыххӕй алы спорты хуызты архайы дӕхи хъазын дӕр дын и рӕстӕг. Цавӕр спорты хуызты ма архайыс ам? Теннисӕй уымӕн уым беседкӕ ис теннис, ма ам фӕхъазын ме мбалимӕ Давидӕй теннисӕй. Ма уый ӕмбулы, ӕз ӕмбулын. Сывӕллӕттӕн бирӕ ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ, се хсӕн ма ирон хъӕзтытӕ дӕр. Ноджы ма хъомылгӕнджытӕ хъазгӕ-худгӕ кӕстӕртӕ ахуыр кӕнынц ирон ӕмӕ ирайнаг ӕвзӕгтыл, ӕмхиц сӕ кӕнынц не гъдӕуттыл. Дӕ ном ма мын зӕгъ. Замира. Ам лагерь дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы? Ной купаться с нам. Ыс Беслана на плавание хожу, ӕмӕ мӕнӕм ис бассейн. Я люблю здесь плавать. Ага, бамбӕрстон дӕ. Ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай та цы базыдтай ам? Иронау дзырдтӕ, куыдиӕттӕ, традицитӕ. диалогтӕ. Афтӕ фехъуыстон, ӕмӕ уӕ ирайнаг ӕвзагыл дӕр ахуыр кӕныс уый Айва, дува, трае. Абон сын лагерь разамонӕг бакаст лекци, изӕр та сывӕллӕттӕн бавдисдзысты, ирон бӕгӕны куыд фыцгӕ у, уый. Давид, абоны лекцийы цы базыдтай, ма нын зӕгъ. Абон лекци ӕз ӕрбазыдтон рагон ирайнагыл нымайын. Ер ирайнагау ӕртӕ куыд уыдзӕн, уый ма нын зӕгъ. Трая. Бузныг. Аминӕ, ноджы ма уӕм лекцитӕ уыдис мӕ уын амыдтой? Ноджы ма уыди лекцитӕ нӕхи куыд хъӕуы дарын. Иу лекцийыл та фыстам диктант иронау. Ома бирӕ цыдӕртӕ базыдтат, нӕ? Гъо. Ӕмӕ мӕнӕ къулыл цы нывтӕй, уыдон та цы сты? Къулыл цы нывтӕй, уыдон та уыдысты конкурс нын уыди мӕ хъуыди алы отрядӕн дӕр нын ныв кӕнын иу рисунок, мӕ хъуыди скӕнын девиз мӕ речевка. Уӕ бонтӕ ӕрвитгӕ ма цы архайдтат ноджы, уый ма нын фӕхӕстӕгдӕр кӕ. Ноджы ма нын уыди кинотӕ, дискотекӕтӕ ӕмӕ ма кастыстӕм Маша и Медведь иронау, ирон ӕвзагыл. Лагерь «Хохаг дыккаг аз» йӕ ахуырадон проект ӕххӕст кӕны сывӕллӕтты лагерь Чмийы. Хъомылгӕнджыты нысан у стӕсбонмӕ кӕстӕрты ирондзинадмӕ фӕхӕстӕгдӕр кӕнын. Уый у сӕ проекты сӕйраг хӕс. Ацы аз йӕ уыцы сменӕ дыккаг хатт аразӕм ӕмӕ йӕ скодтам фыццаг сменӕйы. Ӕмӕ нӕм кӕд фарон сывӕллӕттӕ уыдысты ӕнӕхъӕн республикӕйы районтӕй, ӕмӕ сӕ фылдӕр уыдысты ирӕттӕ, ӕмӕ нӕ программӕйӕн йӕ рӕстӕмбис ӕххӕстгонд не рцыдис, куыд нӕ фӕндыдис, афтӕ, уӕд ацы аз хъуыддаг у бынтон ӕндӕр хуызӕн. Ацы аз сывӕллӕттӕ сты горӕтӕй, горӕты районтӕй ӕмӕ иронау бынтон хорз нӕ дзурынц, уӕвгӕ рӕстмӕ дӕр нӕ дзурынц. Фӕлӕ нӕ размӕ цы хӕстӕ сӕвӕрдтам, цӕмӕй сывӕллӕттӕ программӕмӕ гӕсгӕ базоной ирон ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтӕ, литературӕйы цавӕрдӕр иуӕгтӕ, ӕгъдауы фарстатӕ, традицион культурӕйы фарстатӕ, уыдонӕн нырыонг сӕ 85% нӕ къухы бафтыдис. Лагеры ӕрвыст бонтӕ сывӕллӕттӕн кӕй фӕахъаз уыдзысты, уый бӕлвырд у. Ног зонгӕтӕ, зӕрдылдарӕн цаутӕ ӕмӕ уыимӕ фадат фыдӕлты хӕзнатӕ банкъарынӕн. Уыртаты Сӕрмӕт, Тыбылты Ӕхсар, Таутиаты Каринӕ, сӕрмагондӕй программӕ ӕмбалджынтӕ-йӕн. Сӕрмӕтӕн стыр бузныг, Алина, ӕнхъӕлдӕн, ныр та дӕ Чмийы лагерьмӕ фӕнды. Уый мӕ зӕгъын фӕндыди, ӕмӕ ирондзинӕдтӕ дӕр базондзынӕн. Тынг хорз у. Ацы лагеры ирон бӕгӕны фыцын дӕр ахуыр кӕнынц, куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй. Нӕ зӕгъӕм, сымах кӕцы лагерьты куыстат, уым та цымыдисагдӕрӕй цӕуыл ахуыр кодтой? Цы дзы у уӕ бон адих кӕнын? Зӕгъуат. Иннӕ лагерьты цы нӕ уыди? Ер махмӕ куыд у, куыд ӕй загътон, тематический лагерь, вот ахуыр сӕ кодтой, куыд раст хъӕуы хӕхтӕм бырын, фыццагджыдӕр дзы, куыд ӕй зӕгъон, уырыссагау зӕгъдзӕн, как оказать первую помощь, иннӕ мӕнӕ исты хъуыддӕгтыл. Цыма нӕм уыди, уыди ма нӕм Заргӕ дӕр ма кодтам, уыди нӕм ахуыргӕнӕг, чи сӕ ахуыр кодта зарынтыл. Цӕй уыцы зарӕг? Зар. Цы кӕны? Ма нӕм уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыди нӕм ахуыргӕнӕг Мӕскуыйӕ, чи сӕ ахуыр кодта, темӕтӕ сын чи лӕвӕрдта, альпинисты афтӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Давидӕн тематикон лагерь кӕй бамбӕрстам, фӕлӕ мын хетӕг цы дзы уыди цымыдисагӕй цымӕ? Ер мах лагеры уыдис уыйбӕрц тематикон нӕ уыди. Уыдис дзы, ахуыр сӕ кодтой, цӕмӕй мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, к самостоятельному образу жизни. Цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ ныййарджыты фӕстӕ мауал цӕуой, цӕмӕй фылдӕр сӕхиуыл сӕ ныфс дарой, сӕхи барой. Алы бон дӕр сын уыдис хӕслӕвӕрдтӕ. Алы бон дӕр хъуамӕ сарӕзтаиккой исты. Зӕгъӕм, иу бон хӕринаг кодтой ӕрмӕстдӕр сӕхӕдӕг. Ӕрмӕстдӕр сӕхӕдӕг кодтой, сӕхӕдӕг дӕр дзы хордтой, стӕй уымӕй уӕлдай бӕзгӕ кодта. Мӕ ныфс тынг тынг тарстӕн уымӕй, фӕлӕ. Фӕлӕ Лискӕ. Разы бадынмӕ базыдот, нӕ? Цы нӕ вӕййы. Иннӕ бон хъуамӕ скодтаиккой сӕхӕдӕг сӕхӕдӕг хъуамӕ. Кастаиккой территоримӕ, хъуамӕ уыдаиккой охрана дӕр, хъуамӕ уыдаиккой вожатыйтӕ дӕр, ӕмӕ мах та уыдыстӕм сывӕллӕттӕ. Хистӕрты Ой, мӕ фӕнды. Нӕ бӕсты куыстой. Ахӕм сменӕ нӕ вӕййы. Ӕз цыма кӕстӕр, фӕлӕ мын фидгӕ дӕр кӕниккой. Давид, зӕгъ-ма, ды ӕрмӕстдӕр уыцы иу рады куыстай, мӕнӕ мӕскуыйаг сывӕллӕттимӕ? О, ӕрмӕстдӕр уым куыстон, иу аз дзы фӕкуыстон. Сӕрды куы уыди, уӕд мӕм фӕхуыдта ме мбал, мӕ, дам, афтӕ-афтӕ ис, ахӕм куыст, мӕ, дам, нӕ дӕ фӕнды, нӕма зыдтон циу. Мӕ, зӕгъын, мӕхи бафӕлварон. Мӕ ӕрбацыд ӕмӕ мын куы загътой, цӕуыл кусдзыстӕм, уӕд куыддӕр гыццыл фӕтарстӕн. Мӕ уӕддӕр куыддӕр, куыдӕй зӕгъон, мӕхи дзы, так скажем, влился в эту работу. Ныр уӕхӕдӕг уыцы фӕндагыл ацыдыстут Хетӕг ды дӕр, ӕмӕ уӕм куыд кӕсы, цавӕр у идеалон, кӕмӕй фӕзӕгъынц, ахӕм хъомылгӕнӕг, уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Алцӕмӕй ӕххӕст. Идеалон хъомылгӕнӕг зын ссарын у ныртӕккӕ. Афтӕ ма зӕгъ, ӕрыгон саулагъз чызг. Ой, дын идеалон хъомылгӕнӕг. Ахӕм цӕмӕй ныллӕггомау. Куыд ӕй зӕгъон, вазыгджындӕр дзы у, цӕмӕй алы сывӕллонмӕ дӕр, мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, индивидуальный подход зонай кӕнын. Ӕндӕр чифӕнды дӕр йӕ бон у бакусын, кӕмӕнфӕнды дӕр. Уыцы курсыты ууыл ахуыр кодтой, цӕмӕй алы сывӕллонмӕ. Уӕддӕр сывӕллӕттимӕ тынг зын у кусын. Зӕгъӕм, цавӕр ӕртӕ миниуӕджы ӕххуыс кӕны хъомылгӕнӕгӕн, цӕмӕй сӕм фӕндаг ссара? Зӕгъуал. Фыццаджыдӕр, куыдӕй зӕгъон? Цавӕр хъуамӕ уа? Йӕхиуыл хӕцын зона, ӕвӕццӕгӕн, уырыссагау стресс устойчивый. Зондджын хъуамӕ уа, ӕви уый афтӕ? Афтӕ, афтӕ, афтӕ тынг нӕу. Сӕрӕн хъуамӕ уа? Сӕрӕн у, сӕрӕн у фыццаджыдӕр ӕмӕ уымӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хетӕгӕй куыд загъта, алы сывӕллонмӕ йӕхи, так скажем, подход каждому ребенку свой, ӕмӕ цыма сӕ... Хъуамӕ ӕмӕ куыд дӕм кӕсы, хъуамӕ тызмӕг уа хъомылгӕнӕг ӕви фӕлмӕн цӕстӕй кӕса алкӕмӕ дӕр? Ӕви сӕ хъуамӕ баиу кӕна? Баиу сӕ хъуамӕ кӕнай. Кӕмӕдӕр гыццыл фӕлмӕндӕр, кӕмдӕр та дӕ бон у фӕхыл кӕнын, цӕмӕй дӕм байхъусой. Цӕмӕй бынтон къулбадӕг ма кӕной. Сӕрмӕ хизын дӕр нӕ хъӕуы. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ хъазгӕ-худгӕ дзурӕм, фӕлӕ исты цаутӕ дӕр уыдаид, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕ афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы хабар ӕмӕ афтӕ дӕр уыдаид. Ӕз ахӕм цӕстӕй кӕсын, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Альбинӕ, дӕ ныхӕстӕ раст сты, уый зын куыст у, нӕ? Уӕ бон у абон исты ӕрымысын ахӕм цау кӕнӕ хабарӕй? Уыдис, уыдис дзы цау, Зинагӕй цӕуы Не зон, дзурын ис ӕви нӕ, фӕлӕ уже бирӕ азты рацыди, уымӕ гӕсгӕ йӕ радзурдзынӕн. Хетӕг. Махӕй никӕмӕн зӕгъдзыстӕм. Никӕмӕн ӕй радзурдзыстӕм. Уыдис дзы цӕугӕдон, уӕлӕрдӕм лагермӕ куы ацӕуай, уӕд дзы уыдис цӕугӕдон, ну, хохаг дон, йӕ рохӕдӕг зонут, уазал, ихджын дон, стӕй тыхджын у. Ӕмӕ-иу уырдӕм-иу ацыдысты сывӕллӕттӕ, ну, сӕхи улӕф, сӕхи улӕфӕнмӕ сӕ ауагътам уырдӕм. Фӕлӕ ӕз, ӕз, ӕз-иу ацыдтӕн семӕ, фӕлӕ уыдис ахӕм цаутӕ, ӕмӕ-иу сӕхӕдӕг сусӕгӕй алыгъдысты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзы иу сывӕллоны иу афон нал ардтам. Ӕмӕ уӕд бадзырдтам милицӕмӕ дӕр бадзырдтам, стӕй МЧС-мӕ дӕр. Ӕмӕ уайтагъд ӕй рацагуырдтой. Иннӕрдӕм ахызти, доны иннӕ фарсмӕ, фӕлӕ йӕ бон иннӕрдӕм рацӕуын нал уыди, уымӕн ӕмӕ дон фӕфылдӕр и, зӕгъгӕ. Уый хъомылгӕнӕджы аххос уыди, нӕ? Уый хъомылгӕнӕджы аххос. Дзӕбӕх хъусдардӕн. Фӕлӕ фером куыд ӕркаст нал сывӕллонмӕ дӕр, хъуамӕ сывӕллон дӕр бынтон ахӕм митӕ Ер, зӕгъӕм, отряд ӕмӕ дзы вӕййы иу 20 сывӕллоны бӕрц. Ӕмӕ хъуамӕ алы, сӕ алы саг дӕр сын хъуамӕ зонай, кӕм сты, цы кусынц, цӕмӕ кусынц, кӕцы ран сты. Ахахӕй кодтой. Фӕлӕуу, фӕлӕуу, ма тагъд кӕн. Уый ахӕм цаутӕй нӕ Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ хъӕлдзӕг цаутӕ та исты уыди? Ой, хъӕлдзӕг алы хсӕв дӕр, алы изӕр дӕр. Ӕхсӕв та цӕмӕ ӕвӕццӕгӕн Ӕхсӕв бонмӕ-иу сӕ фӕндыдис бадын. Ӕхсӕв бонмӕ, мын афтӕ сӕ ӕрцӕ куы нӕ тӕрай фынӕй кӕнынмӕ, уӕд бадтаиккой мӕ цыдӕр историтӕ дзырдтаиккой, ӕз уым уыдтӕн, ӕз уым уыдтӕн, мӕ фыд уым уыди, мӕ мад уым. кусы, мӕ мады мад уым и. Афтӕ дзырдтаиккой мӕ дзырдтаиккой. Бауромын дӕр сын нӕ уыди. Мӕ скодтам иу арт, мӕ арты алыварс-иу афтӕ сбадтыстӕм. Мӕ дзы чи дзы гитарӕйӕ цӕгъдын зыдта, мӕ-иу кӕй зӕгъын хъӕуы, гитарӕ семӕ не рбаластой, ӕмӕ кӕйдӕртимӕ-иу баныхас кодтон, цӕмӕй сын ӕрбаласой гитарӕ, дала, фӕндыр, Алинӕ, ныртӕккӕ та дӕ фӕстӕмӕ бафӕнддзӕн. Мӕ уарт скодтам, мӕ зарыдыстӕм. Цалынмӕ-иу Цалынмӕ-иу лагеры хицау рацыди, уӕдмӕ-иу нӕ ауагътон. Зарут ахицӕн. Фӕлӕ уый фӕстӕ нӕ дын зӕгъын, райсомӕй-иу сӕ бон сыстын нал уыди. О, мӕнӕ цӕй Ныффидар-иу тыххӕй. Раргом уыцы хабар дӕр. Сымахӕн фӕсивӕд стыр бузныг, тынг бирӕ хъӕугӕ хабӕрттӕ нын радзырдтат. Уӕ къухы куыд ӕфта сымахӕн дӕр ӕрмӕст куыд куыст цӕуын афтӕ нӕ, фӕлӕ баулӕфынмӕ дӕр. Махмӕ та разӕй реклама ӕнхъӕлмӕ кӕсы. О, мӕнӕ цард цы хорз у! Цард цы хорз у, Альбина, ӕмӕ, дам, Ирыстоны денджыз нӕй. Тынг хорз дӕр ӕрхъуыды кодтон, афтӕ баддзынӕн, цыма мӕ хъӕуы. Лагерь дӕр мӕ нал хъӕуы. Уӕллӕй, сӕрӕн дӕ, Алинӕ, афтӕмӕй Сыбыр дӕр дӕ бон у уылӕнты зарынмӕ хъусын. Ды дӕ хъуыдыты арханыгъуылыс, Алинӕ. Цы уый зоныс, Альбина? Нырмӕ кӕдӕм ахастой, зоныс? Кӕдӕм та, кӕдӕм? Ахастой мӕ лагерь Артекмӕ. Херум, мӕ бӕллицтӕ иууылдӕр сыххӕст уаиккой. Артек зӕгъыс? Уӕдӕ? Абон ыл хӕдӕгай хӕст кӕны 97 азы. Цал сабийы дзы барӕвдыдтой, уал азмӕ уый зынтӕй ис банымайӕн. Альбина, сӕ иутӕ та сты не взӕххонтӕ, стӕй ма нӕ студийы уазджытӕ. Мӕ улӕфт уал фӕуадзон, цом ма базонгон. Цом дӕ хорзӕхӕй. Иу фӕстӕ та йын бакӕсдзынӕн хӕцы ӕрмӕгмӕ. Ӕз мын афтӕ алидзон, нӕ? Уӕ бон хорз. Уӕ бон хорз. Нӕ уазджытӕ сты фӕлладуадзӕн лагерь Артек-ы кӕддӕр улӕфыдысты ацы кӕстӕртӕ. Архайджытӕ нӕ Гуыдиаты Амина, Баллаты Дина ӕмӕ Бицъоты Георгий. Фӕндырыл тыг хӕцы. Фӕстӕдӕр, ӕвӕццӕгӕн, фехъусдзыстӕм нӕ, фӕлӕ уал лагеры кой акӕнӕм Артек. Куыд бахаудыстут сымах уыцы диссаджы лагерьмӕ? Ӕз ныртӕккӕ мыл цас цал аз цӕуы нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ... Нырмӕ дӕр нӕма уыдтӕн. Бӕргӕ куы аин, фӕлӕ сымахӕн куыд бантысти уый? Куыд базонгӕ стут уыцы лагеримӕ? Махӕз вообще фыццаджыдӕр ӕз фехъуыстон уыцы лагеры тыххӕй мӕ иу фӕстӕ Динӕйӕн радзырдтон, цом, зӕгъын, иумӕ ацӕуӕм. Иу чызг нӕ скъолайы уыди уым, мӕ йӕ къамтӕ йӕ видеотӕм куы кастӕн, уӕд мӕхинымӕр загътон, ай цы диссаджы бынат у, уырдӕм мах дӕр фӕнды. Мӕ скъолайы нӕ арвыстой, афтӕмӕй нӕ завучӕн загътон, куыд бахауӕм, уырдӕм, дам, цыдӕр сӕ сайтмӕ бацӕут, уым уӕ заявкӕтӕ ныууадзут, афтӕ уӕ заявкӕтӕ ныууадзут. Мӕ афтӕ фехъуылтон, типа, ну, нӕ бахаудзыстӕм уырдӕм. Мӕ стӕй нӕм иу чызджытимӕ куы бадтыстӕм, уӕд мын мӕ мад дзуры, райсом, дам, горӕтмӕ цӕут Артекмӕ, бахаудыстут. Фӕлӕ ма сымах горӕты нӕ цӕрут, нӕ? Беслан цӕрӕм. А, Бесланы хъӕуӕй стут. Ныр ӕз ӕнхъӕлдтон, нырма Артекмӕ ӕрвитынц ӕрмӕстдӕр иттӕг хорз чи ахуыр кӕны, уыцы скъоладзауты. Ну, уый дӕр у. Ӕрмӕст ӕрмӕст ахуыры тыххӕй нӕ, фӕлӕ вӕййы спорты мидӕг дӕр. Цавӕрдӕр сгуыхтдзинӕдтӕ сымах дӕр равдыстат ӕмӕ уӕ уый фӕрцы арвыстой? Ӕви кӕй фӕнды? Ӕз цыдтӕн дзюдомӕ, уыцы грамотӕтӕ дӕр, стӕй ахуыры мидӕг дӕр. Ды та? Ӕз та конкурс молодых исследователей. Алхатт дӕр уым архайдтон, мӕ цыдӕр бынӕттӕ дзы Георгий, ты та? Бӕлвырд у, нӕ? Артекы тыххӕй фехъуыстон фыццаджыдӕр мӕ хорз ӕрдхордӕй Хъӕчмӕзт-Сӕрмӕтӕй ам дӕр уым уыдис. Ӕмӕ уый ацыди Артекмӕ, стӕй уый размӕ фехъуыстон, кӕмфӕнды йӕ кой фӕкӕнынц. Ӕмӕ уый ацыди, ӕмӕ куыддӕр схӕццӕ ис, афтӕ йӕм цалдӕр бон фӕстӕ бадзырдтон, аныхӕстӕ кодтам, сӕмбӕлдыстӕм. Ӕмӕ уӕд ӕз дӕр сфӕнд кодтон уырдӕм ацӕуын. Ӕмӕ мӕм уыдис бирӕ кады гӕххӕттӕ ӕмӕ сӕ принтеры уылты баппӕрстам сӕ электронный сайтмӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй цалдӕр боны фӕстӕ райсомӕй райхъал дӕн ӕмӕ мӕ бинонты кӕмӕдӕр йӕ телефонмӕ ӕрбацыдис СМС-кӕ, зӕгъгӕ, бахаудыстӕм, уый. Ӕмӕ афтӕ рауад. Бӕргӕ мӕм дӕр иу СМС-кӕ куы бацӕуид. Кӕд гӕххӕттыты гой скодтай, мӕнӕн ныртӕккӕ дӕр цыдӕр гӕххӕтт ис, цы фыст дзы ракӕмӕ дӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕ. Ацы кады гӕххӕтт райстон конкурс танцевальный турниры, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый уыдис творческий ярмаркӕйы. Артекӕй йӕ сластай ацы гады? Фӕлӕ ма кафгӕ кӕныс, кафгӕ дӕр кодтай, ӕви сын цӕгъдгӕ кодтай? дӕр. Алцӕмӕ сӕрӕн Георгий. Ӕмӕ ир зӕгъут ма мын, сымах ӕндӕр исты лагерьты уыдыстут, зӕгъӕм, нӕ республикӕйы? Нӕ республикӕйы. Ӕз ма уыдтӕн сменӕ лагерь, зӕгъгӕ. Мӕнӕ уӕ конкурсы куы архайдтон фӕндырмӕйы, уымӕ куы рамбылдтон уӕлахиздзау куыстӕн, уӕд мӕ арвыстой сменӕмӕ путевкӕйы. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ма уӕддӕр Артек хицӕн кӕндзӕн. Сменӕйы дӕр хорз уыдаид, фӕлӕ ердзы цавӕр хицӕндзинӕдтӕ ссардтай? Артекмӕ ма бахаудтӕн ноджыдӕр сӕрды ӕмӕ уыдис мӕнӕ йӕ тӕккӕ дзӕбӕхдӕр рӕстӕг. О, ахуыр дӕр нӕ кодтам ӕмӕ ӕнӕхъӕн бон улӕфыдыстӕм. Ӕмӕ нӕм уыдис дуне турниртӕ зӕгъай, концерттӕ зӕгъай. Новая волна дӕр, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты ӕхсӕн уым цыдис. Ӕмӕ ма дзы зарыдысты ахӕм артисттӕ, куыд Киркоров, Басков, Воробьев ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ тынг бирӕ ӕнкъарӕнтӕ дзы рахастам мӕ зӕрдӕйы. Исты, зӕгъӕм, ахӕм фадат уыди Артекмӕ, цӕмӕй дарддӕр ды Уӕрӕсемӕ ацӕуай, искӕимӕ базонгӕ уай? Мӕхицӕн дзы ссардтон тынг бирӕ ӕмбӕлттӕ. Ныр дӕр ма семӕ, куыд фӕзӕгъынц, на связи дӕн ӕмӕ тынг бирӕ хорз ӕрдхӕрдтӕ. Зӕгъӕм, Дагестанӕй, Башкортостанӕй, Уӕрӕсейӕ. Лымӕн цӕрӕм. Сымах та чызджытӕ? Мах дӕр у, махӕн дӕр Ирыстонӕй мах бирӕтӕ ацыдыстӕм уырдӕм ма Уӕрӕсейӕ дӕр нӕхицӕн ӕмбӕлттӕ ссардтам. Черкесскӕй, Кабардино-Балкарийӕ, Уӕрӕсейӕ дӕр, кӕцӕй Крымӕй дӕр. Ер дӕр семӕ попереписываться кӕнӕм. Ам дӕр, ам чи цӕры, уыдонимӕ фембӕлӕм арӕх. Уыдон ӕмбӕлтты кой кӕнут, фӕлӕ зӕгъӕм, хъомылгӕнджытимӕ та бастдзинад ма уын ис? О, о, уыдонимӕ дӕр, уыдон Крымӕй сты, мӕ уыдонимӕ дӕр фӕфыссӕм иу хатт афтӕ, ну, махӕн дӕр фӕфӕрсынц нӕ, куыд стут, афтӕ. Сымах цал азы размӕ уыдыстут артеккы? Фондз азы. Фондз ӕхсӕз. Ӕртӕ азы размӕ. Ӕртӕ азы размӕ. Уӕдӕ 2014 азӕй артеккы кусы фӕраст лагеры нӕ? Хайӕдтӕм гӕсгӕ дихгонд сты нӕ уырыссагау цы зӕгъдзынӕн, уыдон сты лесной, лазурный, полевой, речной, хрустальный ӕмӕ ӕндӕртӕ нӕ? Сымах кӕцыты уыдыстут, стӕй сӕхимидӕг цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Мах лесной уыдыстӕм. Афтӕ хицӕн вӕййынц иуӕй-иутӕ сӕрды кусынц, иннӕтӕ зымӕджы нӕ кусынц. Махмӕ мӕнӕ мах лесной лагерь уыдыстӕм, мӕ уый сӕрды кусы, зымӕджы уый нӕ кусы. Ма ма цӕмӕй ма хицӕн кӕнынц. Алкӕмӕн дӕр йӕхи формӕйы, уый дӕр цӕмӕй ма. Мӕнӕ Уӕрӕсейы, зӕгъӕм, куыд горӕттӕ куыд сты, ам дӕр афтӕ. Цыма иу Уӕрӕсейы нӕхъӕн цардыстӕм ӕмӕ дзы куыд дихгонд сты республикӕтӕ, горӕттӕ, мах дӕр афтӕ. Ерыс уыдтӕн Озерныйы ӕмӕ-иу цыдыстӕм куы мах Морскоймӕ, куы Хрусталимӕ, иннӕтӕм Изумрудный, стӕй уыдон та махмӕ ӕрбацыдысты. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ афтӕ дзырдтам, ныхӕстӕ кодтам. Ӕмӕ дзы ирӕттӕ бирӕ уыди ды куы ацыдтӕ? Ерыс куы ацыдтӕн, уӕд нӕ республикӕйы ацыдис 20 адӕймаджы. Фӕлӕ мӕн отряды мемӕ уыдис иу лӕппу ӕрмӕстдӕр. Иннӕтӕ дихгонд уыдыстӕм. Куыд уӕм кӕсы, уый мӕн афтӕ загътат, ома алы республикӕтӕй Уӕрӕсейы къуымтӕй алы хуызӕн кӕстӕртӕ дзы вӕййынц. Хорз у, цӕмӕй искӕй базонай, ӕви зӕгъӕм, Ирыстоны хуыздӕр уыдаид мӕнӕ ӕрмӕстдӕр. Наа? Ирыстонмӕ нӕ фӕндыдаид. Искуыдӕм куы ацӕуӕм, уӕд ӕй бамбарӕм, ну, туг уӕддӕр туг у. Кӕрӕдзийы иу хӕстӕгдӕр кӕрӕдзи. Сымах иумӕ уыдыстут иу рӕстӕг? Фылдӕр иу рӕстӕг иумӕ ӕрвыстат Мах ӕви иу ногым? отряды уыдыстӕм. Ну, Нӕ уаты ма уыди иу ирон, нӕ отряды иу цалӕй, иу фондзӕй ма уыдысты. Цыппар чызджы ӕмӕ дыууӕ лӕппуйы уыдыстӕм. Ома фылдӕр кӕрӕдзимӕ хсайдта уӕ зӕрдӕ ӕви иннӕтӕ ног зонгӕтӕм? Ну, кӕрӕдзимӕ уӕддӕр хуыздӕр уыдыстӕм, фӕлӕ ног ӕмбӕлттимӕ дӕр, уыдонимӕ дӕр дзырдтам. Фӕлӕ уӕддӕр зындӕр вӕййы иннӕ, ну, уыдонимӕ, уыдонӕн ӕндӕр менталитет у ӕмӕ афтӕ уӕддӕр Ирыстонӕй чи уыди, уыдонимӕ афтӕ арӕхдӕр уыдысты. Цавӕр хицӕндзинад дзы банкъардтай ды? Мӕхӕ цыдӕр, о, гъдау, гъдаумӕ гӕсгӕ. Уыдон мӕхӕ стыр митӕ кодтой. Ӕвзӕр митӕ. Афтӕ дӕр уыдаид. Цӕй, ницы Фӕлӕ уӕддӕр, ну, адӕммӕ хъӕуы кӕсын, базонын сӕ, адон ахӕмтӕ сты. Дзӕбӕх сывӕллӕттӕ дӕр дзы уыдысты. Мӕнӕ Черкесскӕй дӕр иу чызг уыди, афтӕ. Стӕй ма дзы дих фӕкӕнынц алыхуызон отрядтыл. Ӕмӕ мӕнӕ чызджытӕ фарстон, мӕ уыдон уыдысты туротряды. Уыдон фылдӕр хӕхтӕм, алкӕмдӕр распас фӕкӕнынц. Стаудтӕм медиаотряды. Уый уымӕ хауынц программисттӕ, музыканттӕ, ну, ахӕм направление. Зонындзинӕдтӕ бирӕ райстай, нӕ? Кӕс-ма, Алинӕ, нӕ уазджытӕм тынг бирӕ мысинӕгтӕ и. Мах та ныртӕккӕ фӕнды базонын, не мзӕххонтӕн фӕлладуадзӕн лагерьты тыххӕй сӕ мысинӕгты цы баззад, уый ма сӕм бакӕсӕм. О, уыдтӕн лагеры. Металлург. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Бирӕ ног зонгӕтӕ мын фӕзынди. Нӕхи ирхӕфстам, походтӕм цыдыстӕм. Тынг бирӕ мысинӕгтӕ мын баззади уыцы лагерӕй. Лагеры уыдтӕн 10 азы размӕ, Урсдон фӕдауы. Ӕрдзы уыди тынг рӕсугъд. Нӕхи дзы хорз федтам, бирӕ цымыдисаг мадзӕлттӕ дзы уыдис. Никуы уыдтӕн, фӕлӕ Зинагамӕ ацӕуин. Адтӕн, гъотӕ миски адтӕн, цудӕй мӕбӕл еуцӕйбӕрцӕ дууадӕс ӕртиндӕс анзи, адтӕн мӕ хуӕри хӕццӕ, ме нсувӕри хӕццӕ. Адтӕй хъӕбӕр дзӕбӕх, мӕ зӕрдӕмӕ бацудӕй. Правда, лецка ще къоре фӕцӕнтта, лецка кодтан, кого кодтан. Вот чечени гъуди кодтон, ейӕ адтӕй пастай ӕхсӕвтӕ нӕхе фесӕрдианӕ. Ма ече зубной паста кайони ба агашими дӕр байстонцӕ. Ма ваннӕмӕ ку цудан нӕхе ӕхснумӕутӕ ба алкӕмӕн дӕр зубной щетки исӕрдон райдӕдтонцӕ, уони гъуди кодтон. Кодтан си заргӕ, кафгӕ, чи ма си кодтан, адтӕй си там куд фӕууй уарзӕнттӕ, куд фӕууй уой гъуди кӕнун. Никуы уыдтӕн, фӕлӕ мӕ фӕнды. Адтӕн лагери пансионатти Урсдон. Это Дигорский райони. Ма мин хъӕбӕр фӕццудӕй дискотека, питание, алцидӕр си хъӕбӕр хуарз адтӕй. Ма еске ку рвета, еске ма ку фӕрсауди, уордӕмӕ ин зӕгъдзӕн. Тама Дзинагъай. Это хуарз лагертӕ нцӕ. Тама идими дӕр адтӕн Кисловодский смена лагери. Ма байди профилактический где-то съезд, там процедуритӕ цидӕртӕ уӕхӕн хабӕрттӕ ива, оздоровительный лагерь ива. Лагерь адтӕн нӕхе Дигорский райони пансионатти хабар мӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй алцидӕр. Замманай лагери, в общем, ну ци был зӕгъон, ӕгасемӕн дӕр зӕгъон ебӕмӕ фӕццӕуонцӕ, уомӕй ӕндӕмӕ Дзинагъай дӕр адтӕн, уоми дӕр хабар рӕсугъдӕй, ну, хуӕнхти куд фӕууй, уотӕ рӕсугъд, приятно, базадтитӕ хуарз. Алцидӕр уотӕ. Ну, уоми уӕлдай ба ма Уӕрӕсей дӕр адтӕн, ӕз дӕр сменӕ лагери ӕрмӕст уже Анапи, ӕнӕрӕги цудтӕн уордиги ма. Уоми дӕр хуарз ӕрмӕст всероссийский лагерь куд фӕууй, уотӕ ма мӕнкъӕй си жесткодӕр чем мах мӕндӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй. Ӕз уыдтӕн лагери Дзинагайы ӕндӕр аз ӕмӕ тынг хорз лагерь у. Хистӕртӕ ӕрвитут кӕстӕрты лагерьтӕм. Тынг хорз лагерьтӕ нӕм ис Ирыстоны. Ӕцӕг, Алинӕ, фӕлладуадзӕн бонтӕн сӕ рӕстӕг ӕрхӕццӕ, йемӕ уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, уӕхи фӕндиаг куыд рауайой, уый. Ӕмӕ зонут, кӕмфӕнды куы уат, уӕддӕр сӕйрагдӕр вӕййы хорз боныхъӕд нӕ, фӕлӕ зӕрдӕйы ахаст. Хорз хъуыдытыл хӕст ут. Ӕмӕ нӕ равдыстмӕ кӕсут. Рифмӕ дӕр ма мын дзы рауад. Алинӕ, рифмӕ уый хорз у, фӕлӕ мах абон нӕ уазӕджы ӕнӕ фӕндырдзагъдӕй нӕ ауадздзыстӕм. Нӕ ауадздзыстӕм. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын балӕвар кӕн дӕ хорзӕхӕй рӕсугъд ирон фӕндыры зӕлтӕ.